Apa obat Dajjal ini? Obatnya adalah surah Al-Kahfi. Apa isi surah Al-Kahfi ini? 110 ayat panjang lebar untuk dibahaskan. Ikuti tafsir para ahli tafsir. Pada subuh barakah Abdul Somad menjelaskan 5 kandungan utama dalam surah Al-Kahfi sebagai bekal kita. Kalau yang 5 ini kita amalkan, insya Allah terselamatkan kita. Apa dia? Yang pertama, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Itu dalam surah Al-Kahfi. Yang ditakuti Dajjal adalah apa dia? Fityatun, satu orang fata. Fityatun, anak-anak muda, pemuda belia-belia, amanu, yang beriman, wazidnahum huda, ditambah Allah hidayah kepada mereka. Yang di hadapan saya ini, saya tengok kalau boleh hitung kira, ini nampaknya banyak pemuda-pemuda belia semua. Ini yang ditakuti Dajjal ini. Tapi yang tua jangan sakit hati. Kalau begitu kami Dajjal tak takut. Maknanya yang muda ini darah bergejolak, hawa nafsu bergelora. Saya tengok di baju t-shirt tertulis security. Belakang, depan, bodyguard. Keliling Ustaz Abdul Somad. Kira-kira orang takut security yang tegap muda belia atau yang tua? Yang muda. Maka orang takut nak bersalaman. Kita tengok. Maka anak muda belia ni harus, mesti, wajib. Kalau tidak dia diambil. Saya pergi tazkirah ke masjid. Sampai di masjid saya tengok semua orang tua. Dah, masa saya bagi tazkirah semua nunduk. Entah tunduk khusyuk, entah mengantuk, Allahuakbar. Tapi di Darul Murtada, Masya Allah, tak ada semua anak muda. Rupanya orang tua pun kalau dekat dengan yang muda, balik. Saya pun sebenarnya ini energi dah mulai habis. Kuala Lumpur 4 hari, pergi pula ke Kelantan, kemudian ke Perak, ke Pulau Pinang, ke Kedah. Darul Murtada rasa-rasanya dah habis. Tinggal 5 watt lagi. Tapi manakala berhadapan dengan Ashabul Kahfi, semangat balik. Adalah satu lembaga, muassasah, lembaga Ashabul Kahfi. Maksud daripada Ashabul Kahfi adalah yang diambil dari Ashabul Kahfi itu adalah pemuda yang beriman itu. Tapi manakala kita masuk dalam lembaga Ashabul Kahfi, semuanya tertidur. Kenapa ini semua yang ikut program ini tidur? Iyalah, Ashabul Kahfi tidur 309 tahun. Bukan itu yang diambil. Fityatun, anak muda belia, pemuda harapan umat, amanu, tapi dalam dirinya ada iman, wazidnahum huda. Hidayahnya ditambah Allah lagi, ditambah Allah lagi. Mereka ditawarkan ingin duduk dengan kekuasaan raja yang zalim. Tidak mau. Kalau kamu dekat dengan ini. Dulu mereka, orang-orang yang ingin dekat dengan Fir'aun itu, sebenarnya apa yang mereka inginkan? Innakum laminal muqarrabin. Kamu dekat dengan aku. Penguasa-penguasa yang zalim itu, dia ingin kamu dekat dengan aku. Dia tidak katakan kalau nanti kamu akan dapat ini. Tidak, kamu dekat dengan aku. Sebaliknya Ashabul Kahfi tak mau dekat. Dia takut dekat dengan kekuasaan yang zalim. Karena Allah berpesan, la tarkanu ilal ladzina zalamu. Jangan dekat-dekat orang zalim. Fatamassakumun nar. Nanti kamu terkena jilatan api neraka. Ini yang perlu kita didik pemuda belia kita ini sekarang. Bukan setakat berilmu, master, PhD, tapi menjilat pada Fir'aun yang zalim. Bukan setakat orang yang cerdas secara intelektual, tapi miskin spiritual.
Akan tetapi orang yang istiqomah, dia perlu harus mesti lari ke dalam gua, ya, mesti untuk menyelamatkan dirinya. Sampai ke dalam gua tak ada makan, tak ada minum, lalu mereka pun walabithu fi kahfihim salasami'atin wazdadu tis'a nuqallibuhum dhatal yamini wa dhatal shimal. Kami balikkan ke kiri, kami balikkan ke kanan, kami miring ke kiri, kami miring ke kanan. Apa maknanya? Dia tidak berbuat mengikut kehendak hawa nafsu dia, tapi dia mengikut kehendak la haula wala quwata illa billah. Nuqallibuhum, kami yang membalik mereka. Kalau kami tak membalik mereka, mereka tak berbalik. Dhatal yamin wa dhatal shimal. Apa maknanya? Padamkan hawa nafsu, putuskan kehendak diri, kehendak Allah. Kehendak diri mahu tidur sampai pukul 8. Kehendak diri ingin supaya terlelap tarik selimut. Tapi kehendak Allah, qum fa'anzir, bangkit, lawan kehendak diri, ikutkan kehendak Allah. Menyatukan kehendaknya dengan kehendak Allah, orang itu disebut mendapat taufik. Maka selalu mudah-mudahan kita sentiasa mendapat taufik dan hidayah daripada Allah. Sentiasa. Tuan Guru, ya, apa makna taufik dan hidayah itu? Usah tanya-tanya, memang dari dulu dah macam itu. Taufik, kalahkan kehendak diri. Kehendak diri makan. Kehendak Allah jangan makan, puasa sunat. Kehendak diri mata memandang sesuka hati. Kehendak Allah tundukkan pandangan, lawan kehendak diri. Ini pemuda-pemuda Ashabul Kahfi. Kenapa tidak disebut orang tua? Kenapa anak muda? Kenapa orang belia? Karena orang tua hawa nafsunya memang sudah turun. Kalau ada orang tua nafsunya tinggi, ini memanglah Fir'aun juga ini. Na'udzubillah. Oleh sebab itu maka sab'atun yudhilluhumullah, 7 golongan yang mendapatkan naungan Allah, yaumal la dhilla illa dhilluh. Hari itu tak ada naungan kecuali naungan atap Allah Subhanahu wa taala. Siapa dia? Syabun, pemuda belia, nasya'a fi ibadatillah, yang tumbuh dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi di luar sana susah. Banyak godaan, banyak peran. Maka dibuatkan satu tempat untuk pemuda belia tadi menghadapi fitnah Dajjal. Di mana tempatnya? Darul Murtada. Dah, dapat kan? Belok kiri, belok kanan, dapat juga simpang masuk ke dalam. Darul Murtada, dar, rumah, Murtada, orang yang mencari ridha Allah, bukan mencari ridha penguasa yang zalim. Bukan mencari ridha harta benda, bukan mencari ridha manusia. Ridha nas ghayatun la tudrak. Kehendak manusia, keinginan manusia adalah sesuatu yang tidak akan mungkin kita dapatkan. Susah kita kalau ingin menyenangkan hati orang. Ustaz, kalau bagi tazkirah janganlah kuat-kuat. Kalau terlampau kuat, kami yang kena sakit jantung ni rasa-rasa takut nak mati aja mendengar. Kalau gitu nak cari ridha orang, ceramah lembut. Jamaah sekalian, marilah kita jaga pemuda belia kita. Kita takut kepada Dajjal. Ustaz, kalau bagi tazkirah kuatlah sikit. Jangan suara lembut, kami nak tertidur. Diikut cakap orang banyak. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Kalau kau ikut cakap orang banyak, mereka hanya akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Ikut kata Allah, ikut kata sunnah, ikut kata ulama, sir ala barakatillah, berjalanlah. Tak perlu kau ikut cakap orang. Anjing menggonggong, kafilah berlalu. Ini anak-anak muda belia ini jangan ikut cakap orang banyak. Karena orang banyak ini hanya akan menghalang. Pemuda, ya, awak nak ke mana? Ke masjid. Oh, hati-hati ya. Kemarin ada beberapa orang yang selalu rajin ke masjid, 2 hari selepas tu mati. Dia hanya buat kita down, jatuh. Bangkitkan semangat, langkahkan kaki, yang ku cari ridha Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Yang ku tuntut, ku cari adalah
ridha Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Nabi sudah mendapatkan itu semua. Abu Bakar ini Siddiq radhiyallahu an, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Aisyah radhiyallahu anha, as-sahabah radhiyallahu anhum ajma'in. Sedangkan kita Ashabul Kahfi termasuk yang mendapat karena Allah membuat mereka akhirnya tertidurlah mereka di dalam gua. Bangun tidur perut pun lapar. Saya yakin puan tuan pun sekarang ini lapar sebab bangun tidur. Tapi tidur mereka bukan kejap. Salasami'atin wasdadu tis'a. 300 lebih 9 tahun. Kenapa tak sebut saja salasami'ah wa tis'ah? Kenapa mesti ada kalimah wasdadu? Ternyata dibalik itu makna. Bila dihitung kira menurut bulan syamsiah 300. Tapi kira qamariyah 309. Makanya kita kalau ditanya orang umur, tanya dulu, umur Ustaz berapa? Syamsiah apa qamariyah? Umur Abdul Somad 42 menurut syamsiah, Februari, Maret, April, Mei. Tapi kalau menurut Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir tak sama. Sebab dalam setahun berlebih 11 hari. 10 tahun 110 hari, 300 tahun berlebih 9 tahun. Apa maknanya? Islam memakai dua perhitungan, syams dan matahari sama-sama milik Allah. Hari ini yang dipakai orang Februari, Maret, April, Mei, Jun, Julai, Agustus syamsiah. Muharram, Safar, Rabiul Awal qamariyah. Allah tahu di akhir zaman kamu akan gunakan ini. Manapun perhitungan yang kamu pakai itu punya aku. Dan Ashabul Kahfi mengalaminya. Mau hitung kira pakai syamsiah lama 300 tahun. Mau hitung pakai qamariyah lebih lama 309 tahun. Itu kuasaku. Mereka tidak mati. Sampai akhirnya terbangun lapar. Sahabat memberikan uang. Dan dia katakan belilah makan untuk kita bersama. Beli makanan ke pasar sana. Nanti kau beli makanan tapi pelan-pelan. Wal yatalattaf wala yus'iranna bikum ahada. Nanti beli pelan-pelan lembut-lembut. Jangan sampai orang lain tahu kerana kita dalam pelarian. Wal yatalattaf, lemah lembut. Wala yus'iranna bikum ahada. Dia pun pelan-pelan. Apa pelajaran dari sini? Biasa orang kalau sudah lapar tak ingat kawan. Betul? Jangankan kawan, doa pun tak ingat. Tapi ini orang tidak. Lapar perut dia tetap ingat. Beli makanan untuk kawan orang ramai. Makanya kadang kawan bila bagi kita makanan sikit dia bagi. Ini ada sikit untuk awak. Kenapa awak bagi? Sikit tanda teringat, banyak makan sendiri. Ashabul Kahfi adalah muda belia yang tak melupakan sahabatnya. Walaupun amat sangat lapar tapi tetap untuk membelikan makan bersama. Dan saat dibeli itulah baru ketahuan. Kami nak beli makanan, penjual makanan menengok uang. Ini uang sudah berumur 300 tahun yang lampau. Maka mereka pun membawa ini orang. Raja sudah berubah, raja yang adil. Mereka pun datang menengok semuanya. Lepas itu mereka pun mati pada mati yang sesungguhnya. Tadi hanya Allah menidurkan mereka saja. Untuk apa? Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kisah itu sebutkan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqsusil qasasa, sebutkan cerita-cerita itu untuk apa? La'allahum yatafakkarun, supaya mereka berfikir. Makanya pemuda belia jangan biarkan. Wahai para pemimpin umat, bimbing umat ini khas untuk pemuda-pemuda. Pemuda-pemuda, sini. Ya Ustaz Abdul Somad. Kenapa bila saya bagi tazkirah kamu tak nak datang ke masjid ke surau? Kami tak nak datang ke surau. Kenapa? Sebab tajuk yang Ustaz bagi itu tak menarik lah. Okey, kamu nak macam mana? Kami nak supaya Ustaz bawa kami naik motor. Ustaz pandai tak?
Pandai kata saya. Maka mereka siapkan motor. Nanti kami bonceng ustaz ya. Tak, bagi aja kat saya. Kita cuba dulu. Dia sangka saya tak pandai. Saya bawa, tinggal semua yang muda-muda. Baru dia tahu. Dia sangka saya lahir terus tua saja. Tak pernah muda kah? Lah sampai baru dia tanya, Ustaz boleh juga bawa ya? Dalam hati saya, kau tak tahu. Lekatkan hati dia. Dia nak apa? Kita ikut dulu. Mundur selangkah untuk boleh maju 3 langkah. Kita ikut dia dulu. Ustaz janganlah pakai jubah, janganlah pakai serban, pakailah celana jeans, pakai baju t-shirt, pakai ini, muda macam kami. Okey, kita mundur agak 2-3 langkah, lepas tu baru kita bawa. Ini penting. Da'i, ad-da'i ilallah, mengajak ke jalan Allah. Ad-da'i ilallah, bukan mengajak ke jalan yang lain. Kita ingin supaya mereka menjadi jundun min junudillah, tentera-tentera Allah yang akan melawan Dajjal, dan mereka inilah harapan kehadapan. Tapi kami dah tua. Bila kita sudah tua, anak cucu kita pula kita siapkan tentera-tentera Allah. Takbir! Saya nak takbir tu nak uji je. Ini orang muda ke orang tua? Dari bunyi takbirnya tadi, muda. Karena orang tua kita ajak takbir, takbir. Allahu Akbar. Dia tak boleh kuat. Kuat sikit, cincin lepas.